Minişler, ormanda kayboldum. Ay kızım, sakın bizim dışımızda başka bir yerlere gitme, tamam mı? Tamam mı? Tamam baba. Neden öyle kötü bir şey yapacakmış gibi söyledin ki? Neyse siz bu bankta oturun, ben de oynayacağım. Peki. Bak kızım, söylediğim gibi, tamam mı? Tamam mı anne, tamam ya. Baksana şuradaki kelebek ne kadar güzelmiş. Evet. Şurada bir şey var. Kızımıza burada oynayın. Orada oyna demiştik. Oğlumuz. Evet. Kızım. Oğlum. Ay burası nereye gidiyor böyle? Hemen gitmeliyim. Vay canına. Ne kadar da güzel. Ama ben kayboldum. Anne. Evet, kayboldum. Ay, ne yapacağım? Kim gelip beni kurtaracak? Cep telefonum yanındaydı. Şarj bitmiş. Olamaz. Kim gelip beni kurtaracak? Kim kurtaracak biliyor musun? Kim kurtaracak hayatım? Polisler. Ne? Polisler mi? Polisler asla gelemezler. Annemler beni öldürür, beni burada bulurlarsa. Tabii ki de öldürürüm o çocuğu. Öldürmek mi? Yani lafın gelişi dedim canım, kızarım sadece, uyarırım falan. Hadi gel arayalım 112'yi. İnşallah 112'yi aramazlar. Alo polis. Merhabalar bayım. Çocuğumuz kayboldu da ormanda. Pekala, hemen geliyorum. Dünyada da pek çok orman var. Nereden bilecekler ki? Beyefendi. Tamam. Çocuğumuz herhalde şuraya falan gitti. Çabuk bakın lütfen. Tamam. Ve kızları bulunur. Kızım sakın bir daha bizden izinsiz bir yerlere falan gitme. Tamam anneciğim. Mutlu son.